Shownan, nos ta ya kaba djaweps atardi, anto mi kier a informá bo ku aki na Alto Car mi ta pará un biaha mas i mi ta huntu ku Arienne Kelly pasobra mi kier a bisa bo ku e outonan nobo ta aki. Sí, RBC a disidí di bin sinta aki den djasabra awo, pero promé ku djasabra Abo por tei tambe pa bo shop around i mira e autonan nobo ku nan tin pa bo finansiá ku 0% den bo sako, 5% di interes. Un kos úniko. I tambe Nagico pa promé biaha ta ranka sali ku 35% di deskuento. 35% di deskuento ora bo sera bo seguro mesora. Arien kon a bai e e alegria tei preparando faltando dos dia, un par di ora pa djasabra. Sí, bon tardi Speed. Sí, exactamente, faltando 2 dia pa djasabra e gran Ultra Event cu nos ta bay tin conhuntamente cu RBC y Nagico. Alto Car ta cera cabes pa bin cu un tremendo evento unda cu e cliente ta sali ganador. Cu kico ta sali ganador? Cu RBC ta ofreciendo su 5%, bo por bay te cu 8 aña cu financiamento sin down payment y 10 aña cu un down payment di 10 di 5% y esai ta algo cu ta unheard of, cu bo por yega asina leu, dus e ta alcansabel pa e personanan cu tin e budget cu no ta alcansa pa algo riba un cierto suma. Na Alto Car bo ta bai haye pasobra tin pa tur budget. Manera bo por wak nos tin modelonan nobo ku a yega di Dongfeng ku tin den hybrid i den gasolin. E modelonan ku bo ta bes ta wak awoki mes ta sedan ku e deskuento ku nos ta bes ta ofresiendo entre 5 ku 10 mil, esakinan mes ta kedando kuminsando for di 38.990. Un sedan ku tin reverse camera, ku tin su CarPlay i ta bin getint kaba ku su black rims i e kalidat di e vehíkulo pa un suma asina abou i ku RBC ta yuda bo yega na un porsentahe asina abou di 5%, e ta unheard of. I tambe agregando ku Nagico ku bo por haya bo 35% deskuento riba bo no claim, kual si bo ta un hóben ku awoki bo ta bai saka bo promé outo, e ta alkansabel i bo no tin ku build up pasobra bo ta yega haya bo 35% di no claim riba bo seguro. E ta e momento pa yega djasabra awo sin falta entre 8 or ku 8 or di anochi nos ta bai ta kinan ku RBC, Nagico i nos representantenan, pero bo por yega alvast ku sa pidi bo karta di trabou, bo mester bin solamente ku un payslip konta ku no ta 6 luna bieu i bo ID of rijbewijs válido i bo ta kla. Bo por kuminsá aserká nos djawo, pero si bo por yega djasabra, e ora nos ta warda bo kinan na e Ultra Event aki na Alto Car na LG Smith Boulevard. Ke mende outonan aki ta kore den e prijs ku fásilmente ta finansiá? Klaro, pasobra ku e ta 38.990, un sedan modelo deportivo, elegante, ku e ta bin ku su tent kaba i di mes anos ta agregá den e evento aki pa djasabra so bo ta inkluí dos free service di Alto Car. Johnny, no ta esei so. Wak Dongfeng su SUV kinanan, un kos bo mes sa, den style kompleto pa bo move riba kaya, anto un prijs ku abo por paga. Abo tin un bista kuantu kosta e outo aki? E su prijs normalmente ta 64.990 i ku e deskuento ku nos ta ofresiendo e ta sali na 58.990. I e ta un style deportivo, hybrid, unda ku bo ta bai haya mas pa bo sèn de lokual ku bo ta pagando na gasolin. I tambe nos tin den stock i na kaminda. Dus djasabra awor ta e momento pa bo no keda afó. 8 or, entre 8 or di mainta ku 8 or di anochi, RBC Nagico Alto Car tin e ultra mega event. Ata bo sa, anto e auto aki tambe ta sin plaka bo ta drenta Alto Car, ruman, i bo ta sali sintá den un auto bai kuné sin doló di kabes, anto sigurá pa Nagico, finansiá pa RBC. Nos ta warda bo. Drenta, kana rònt ki den, wak kiko Alto Car tin pa bo, pa bo prepará pa djasabra awor, unda ta bai tin un ko grandi di 8 di mainta pa 8 di anochi, ku awor sí bo por yega na bo auto i esei ta danki na Alto Car i RBC huntu ku Nagico.